Bonjour à tous, petite histoire intitulée « Les murmures de l'écume ». Chapitre 1, le souffle des marées. Dans ce village de granit battu par les vents, les jours s'étiraient comme les marées, calmes en apparence, mais habités d'un tumulte secret. Ludo, photographe solitaire, venait souvent capturer la lumière pâle du matin, quand les embruns dessinaient des perles sur son objectif. Il ne parlait à personne, sauf aux falaises, et peut-être au vent. Ce matin-là, alors que les goélands tournaient en silence, quelque chose d'inhabituel attira son regard au pied des rochers. Une bouteille verte, piégée entre sable et varech, semblait avoir traversé les âges. À l'intérieur, un papier roulé avec soin. Il hésita. Ce genre de trouvaille appartenait au mystère, à ces légendes que les vieux racontaient à la taverne, un verre de chouchan à la main. Pourtant, en déroulant la lettre, ses mains tremblèrent légèrement. L'encre bleue avait pâli, mais les mots étaient intacts, vibrants, presque vivants. C'était une lettre d'amour. Une prière douce, adressée à nul autre qu'à l'inconnu. Luna écrivait chaque soir avant de dormir. Elle ne connaissait pas le visage de celui à qui elle écrivait, mais elle sentait qu'il existait quelque part. Cela la réconfortait, comme si la mer portait ses pensées jusqu'à lui. Elle ne signait jamais ses lettres, laissant à l'océan le soin de garder son secret. Elle vivait à quelques kilomètres de là, dans une maison blanche où les volets battaient comme des cœurs. Et ce soir encore, sans savoir que son message avait été trouvé, elle en écrivit un autre, plus tendre, plus intime. Ludo, en relisant la lettre, sentit une chaleur étrange au fond de la poitrine. Ce n'était pas un jeu, ni une blague. C'était une voix. Une voix qui lui parlait comme aucune autre. Il prit un carnet dans sa sacoche, déchira une page, et répondit. Il parla de la mer, du silence, de ce qu'il voyait à travers son objectif. Il ne signa pas non plus. Puis il remit sa lettre dans la même bouteille, et la confia aux vagues. Le destin venait de faire un pas discret, mais irréversible.